goes my heart beating, 'cause you are the reason I'm losing my sleep. Please come back now. There goes my mind racing, and you are the reason that I'm still breathing. I'm hopeless now. I climb every mountain and swim every ocean just to be with you and fix what I've broken. Oh, 'cause I need you to see that you are the reason. There goes my head shaking, and you are the reason. My heart keeps bleeding. I need you now. If I could turn back the clock, make sure the lights feed the dark, spend every hour of every day keeping you safe. I climb every mountain and swim every ocean just to be with you and fix what I've broken. 'Cause I need you to see that you are the reason. I don't wanna fight no more. I don't wanna hurt no more. I don't wanna cry no more. Come back, I need you to hold me closer now, just a little closer now. Come a little closer, I need you to hold me Ai hola koro sa sure di ngoluki tu sohba kita mari berhasian boto omma sure na lauri ho dan perdulia barang nasongon dia bego iba holoki mengadian di boto hasian tu pahokku hadabe di bumi asal tu seorang rohan macar holoki soarong huano lauria asing siako kupasahan batu moluki dan mangolu molo soarao sayang giat bariho salelena asa dunian seram aroto hasian imo masalelena. Di bagas artik desa kami rohanani
neng berhak memahami manopot kamu ima tubagas muna ima manopot mangalap ima nanaing para main nami alay perjulu majuru pasak kami pingganon tu rajai kamu udah makatawa raja kami kasi pele na tayo ang bro orang raja kami mau lihat man itu hatah mau lihat manang dihita sa lohuna di bagas atikyon raja ni amang bro rohamo tutungan di bagas nami laos di pasahat kamu pinggan nahot di hundulan na anggi matong wanita mamasa mata martua debata ihita nanay mamuka patuturo di nang kamar hula hula waru ho matong di kita patuturon tuan ka ari na mangihut laos di bagas ni pinggan nahot lasalong di pasahat kamawang bro boraspir asapir matokok di bahul-bahul ma anggobat calongan biri matok pemerintah ihita namar hula-hula boru seluju-luju manang aga panamotan betul los kita bani amang boru lasorong bisa di baik kamu ringgit sitio suara nanti no pari pemerintah si pala sorohani inata sorry pada si pasiko bonne nang amantaraja agit matong marupa masuk mata martua di bata tuang kari namang ihut ihita namar hula-hula boru asal dia takut kita tululok dapat mon lagi dia turuk kita hutaruan dapat apa kana lona didok na tua-tua asa lomak silujua lomak seni babuan marang tu dia ita mangalaka tu sima hita ya kana marhula-hula boru dapat akka panamotan manutu langsung di pasahat tamu di sorne batian de bam mauliate anggia matong pinitene ulauta dinaraw kamu tutungan di bagas nami mamaso-maso amat tanah martua di bata tiar dihita panggabiani tiar dihita para korasani tuaka ari namang igut las marhita mamang boru las rohanami dinaraw kamu tutungan di bagas nami dilaho mangalap boru nami na naing parumaimu las rohanami amang boru jako kamu ma roma amang boruku kami partikian jara sian turun eroha nilai nami di jalur rajai di haran nami di bagas tikyon di sakami roha nami laos di tikyon di madugutum maraja nami ima tumon nami alafun nami ima nanaing paromain nami ima dalatan naing buhak martangian ima mandapoton bagas joron itu hatta di neng roha mi raja nami ima nalaho mangalap paromain nami asa paborak kamu mahami di bagasan tangian jadi naik pe berhak idarong guru marah ya oke tarik inang ya tunggu iya paborak raja mak ya oras nah jadi tak semua ini bedorah kamang baru asal laporan kita tuh bagas joron itu hatta Sonarima ito roa tu jolomi hupasat manian holong ni rohaki ngaleleng setar pagi maaf oloroho ito muli tua Rade durohaki menjalor rohami iya semacai sora aki lalaki hasian tiop mata aku buat itu tulang bumi Pabotuau hasian Pabotuau panggil ami hasian Olo aku roi, lulu aku roi hasian Asa tu sorako, asa tu hoto itu
satu suaraku, satu hoto itu dilabuki. Suara itu naupang sita. Suara itu naupang ngiro. Hola no mariho, hola comaria hasia. Pertanyaan mahida totong mandok mula te dohami tujulo ni robamu ali Tuhan Yesus Kristus nami disaluna pangirimu jalan pengawatmu di masa dari koto di nami mula te Mario Tuhan di batari panghulu mulu nami satu tempaton iman di punggung alaman ni nagabi hasuhutonon mardongan hai pason ang nasida be Tuhan di bakasan hai pason pacupak kami di bakasan dami dohok las ni roha. Saat tayo matutong Tuhan dari dokter nami rohan ang katilang namin ke jumlah kami. Asa urubi jalati roy hani Tuhan diak ka ulon nami. Suang-suang Tuhan Yesus kami dokter nari lamang udurhon anak dohor ni udiami tubagas joromi Tuhan iman yang sakat Tuhan laho majalo pasu-pasu tarbugason nasida sen bagas joromi markiti na kosong. Asa homa Tuhan, madian gugu di bakasan hadis saluna. Homa na mangir-ngirik kami Tuhan Yesus, dia dapat usun saluna nasa kaulon nami. Soni Tuhan akan aposom pergugoy na sila Tuhan Yesus, asa margugo na sila Tuhan, mangusu bulong mo na pinasaan mo di bakasan gulo na sila. Muli mariho Tuhan, soni Tuhan ako lang namin sila duna, o bartu hawatakon nami. Asa homa saat kami tujuh lalu pamuk Yesus dajak puna badia. Asa kiroi kami Tuhan turuni dami na siya surgo di bakasan mulu nami asa mardami seorang kami Tuhan namar kula-kula boru asa utun saluk na nasa ulur nami terpuji mawarmu na horrori saliling-liling na amin. From this moment, life has begun. From this moment, you are the one. Right beside you is where I belong. From this moment on, from this moment, I have been blessed. I live only for your happiness and for your love. I give my last breath. From this moment on, I give